Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi dalam program Bincang Santai dengan tajuk Kaidah Menghafal Al-Quran untuk Usia Awal Kanak-kanak. Ibu bapak memainkan peranan yang sangat penting dalam perkembangan pendidikan anak-anak mereka. Ibu bapak adalah faktor utama dalam kemajuan pendidikan anak-anak. Sama ada dalam memberikan motivasi atau mengarahkan kepada fokus pendidikan yang ingin dicapai. Sebagaimana dijelaskan dalam surah An-Nisa ayat 9, wal yahshal ladzi law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim wattaqullah wal yaqulu qawlan syadida. Dan hendaklah takut kepada Allah daripada melakukan aniaya kepada anak-anak yatim oleh orang-orang yang menjadi penjaganya, yang jika ditakdirkan mereka pula meninggalkan anak-anak yang dhaif di belakang mereka. Tentulah mereka akan merasa bimbang terhadap masa depan dan keselamatan anak-anak mereka. Oleh karena itu, hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka mengatakan perkataan yang betul. Muslimin dan muslimah rahimakumullah. Mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak di usia awal adalah perkara yang baik. Walau bagaimanapun, ibu bapak harus menyadari bahwa masa awal kanak-kanak memerlukan perhatian yang khusus dari segi psikologi maupun fisikal. Oleh sebab itu, ibu bapak mestilah pandai dan mengambil hati dan membangkitkan semangat anak-anak dalam menghafal Al-Quran. Contoh dengan memberi hadiah ketika anak mencapai sasaran hafazan, dan yang paling penting menggunakan kaidah menghafal yang menarik untuk anak usia awal. Beberapa kaidah hafazan Al-Quran yang boleh diterapkan dalam mengajarkan anak-anak di usia awal. Yang pertama adalah kaidah talqin. Mengajar anak-anak menghafal Al-Quran dengan kaidah ini adalah dengan membaca ayat-ayat yang dihafal berulang kali sehingga anak-anak menguasainya. Setelah anak menguasai, kemudian beralih ke ayat seterusnya. Kaidah yang kedua yaitu kaidah talqin dengan mendengarkan rekaman audio ataupun video. Kaidah ini hampir sama dengan kaidah yang pertama. Perbedaannya ialah talqin dalam kaidah ini hanya dilakukan satu kali. Langkah seterusnya adalah mendengarkan ayat-ayat yang telah dihafal melalui bacaan ayat-ayat yang direkodkan dari murotal yang terkenal di dunia, seperti Muhammad Ayyub, Al-Huzairi, Al-Ghamidi, dan sebagainya. Rekaman ini dimainkan berulang kali sehingga anak hafal Al-Quran. Dan kaidah yang ketiga yaitu kaidah menghafal Al-Quran dengan isyarat atau gerakan. Kaidah ini dipelopori oleh Ustadz Husain At-Tabatabai yang berjaya menjadikan anaknya sebagai ahlul Quran sejak usia 6 tahun. Kaidah ini sesuai untuk kanak-kanak yang mempunyai daya tumpuan yang pendek dan tidak boleh diam. Semasa menggunakan kaidah ini, ibu bapak mesti benar-benar dapat memahami sepenuhnya maksud ayat yang dihafal. Di samping itu, ibu bapak juga mesti kreatif dalam membuat pergerakan. Kelebihan kaidah ini adalah bahwa kanak-kanak tidak hanya menghafal ayat Al-Quran, tetapi juga belajar makna dari Al-Quran tersebut. Contoh kaidah ini dalam surah Al-Ikhlas. Yang pertama adalah Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, di sini maksudnya adalah Qul, katakanlah bahwa Allah itu
Esa. Kemudian Allahus Somad. Allah menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat. Lam yalid walam yulad. Nah, maksudnya adalah ia tidak beranak dan juga tidak diperanakan. Nah, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, dan tidak ada siapapun yang serupa dengannya. Oke, semasa menemani anak-anak menghafal Al-Quran, ibu bapak harus memperhatikan dan meninggalkan aktiviti lain. Contoh, semasa melakukan proses menghafal Al-Quran, ibu bapak dinasihatkan untuk tidak bermain telepon bimbit mereka, memainkan internet, menonton televisi atau apa saja. Pada awal proses hafazan Al-Quran memang sukar dan memerlukan kesabaran. Kesabaran ibu bapak sangat penting dalam membimbing anak dalam menghafal Al-Quran. Jika kita membiasakan setiap hari bersama Al-Quran, maka Al-Quran akan melekat di hati anak. Dengan sendirinya dia akan merasa kekurangan jika dia melalui hari tanpa membaca Al-Quran. Seperti kata pepatah Arab, as-saburu ka'as-sabiri murun fi mazuqatihi lakinna awaqibahu ahla minal al-asal. Kesabaran itu seperti buah sabir yang rasanya pahit, akan tetapi hasilnya didapat setelahnya lebih manis daripada madu. Terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.